Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Dawˇ sha ha lehˬ biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December pa 27 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 28 leh 29 hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 28, 29. Maˉ nawˆ cehˬ htaꞈ tehˆ maˍ ve tawˇ pa haˉ chi htaꞈ henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ tuˍ tuˍ la leh awˬ caˍ caˍ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ cha hkui yaˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ paˇ lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ-oꞈ. Awˬ heˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, paw la ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, yawˇ lehˬ laꞈ haˉ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo suh ve htaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo suh ve hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh, suh jawˇmawˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'aˬ leh shiˍ daꞈ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ kaꞈ, awˬ chawˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ piˇ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ teˇ ceuˬ ga laˇ tcuh gaˇ ve, nawˬ ngaˬ ca shiˍ la ve awˬ yanˇ k'o, a ciˉ hto laˇ tuˬ, nawˬ hto laˇ k'o ngaˬ hk'a dehꞈ gu hehˉ leh ngaˬ suh tuˬ awˬ pon gu g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ suh jawˇmawˇ k'oˆ piˇ, Eˬ, oˇ hk'e k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ awˉ pawˆ hk'a gaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ, awˬ heˆ maˍ laˇ. Awˉ pawˆ peuˬ htaˇ nawˬ htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh awˬ yanˇ mawˇ chaweh peuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ nyi hk'e gaˬ leh suh jawˇmawˇ chi chaw chi hpaˇ geh laˬ ve ceˇ. Chaw chi hpaˇ geh laˬ leh, Htoꞈ ma meh, htoꞈ ma te nawˬ meh, ngaˬ shaˍ tiꞈ awˉ pawˆ hk'a gaˬ piˇ laˇ k'oˆ g'a nawˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, suh jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve, Maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˉ pawˆ hk'a gaˬ shaˍ tiꞈ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ heˆ maˍ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ nawˬ maˇ na k'oˆ ve, Nawˬ hk'aˬ htaˇ ngaˬ htaꞈ awˬ heˆ maˍ taˉ laˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve, Awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ nawˬ ve oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ ngaˬ hpu la piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ mvuh hpu ehˍ k'ai piˇ lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'e oˉ k'oˍ mvuh naˆ ehˍ shehˍ leh maˇ mawˇ ve hk'e le te nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ chehˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, awˬ hk'e nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ mehˆ shiˍ chi maˇ mawˬ tuˬ te piˇ lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ mehˆ kehˬ veuꞈ tcuhˉ leh mehˆ shiˍ gu a leh nawˬ hk'e leh mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh daꞈ ve hk'e le te nawˬ a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ nawˬ geh k'awꞈ laˬ leh ngaˬ nawˬ ve ciˬ htaꞈ hiˆ leh hk'ehꞈ e piˇ lawˬ ve, nawˬ ciˬ htaꞈ hk'ehꞈ peuˬ piˇ lawˬ ve pa taw, nawˬ ciˬ hk'ehꞈ ve pa taw ngaˬ suh yaˇ gaˬ law tehꞈ maˇ dawˇ. Ngaˬ luˬ e laˇ law tehꞈ nawˬ maˇ dawˇ. Nawˬ ciˬ awˬ kehˉ k'awꞈ te keu leh nawˬ ciˬ maˇ hk'ehꞈ ve hk'e le nawˬ k'awꞈ te chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ leh meuˇ awˉ teˇ pawˆ awˉ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ nawˬ geh laˬ taˉ htaˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui naˬ tcuh ve, teˇ hkui teˇ hkui naˬ laˇ k'o naˬ ve chi pa taw leh, ngaˬ g'a suh la tuˬ law tehꞈ nawˬ shaˍ tiꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, gu hehˉ tuˬ awˬ pon te kaꞈ, nawˬ hk'e leh naˬ laˇ k'o naˆ tsuhˇ gu naˆ tsuhˇ gu shaˍ laꞈ g'oˍ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh naˆ tsuhˇ gu leh nawˬ maˇ heˆ hk'e te chehˇ maˇ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, ngaˬ shaˍ tiꞈ awˉ pawˆ piˇ taˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hpaˇ htaꞈ suh jawˇmawˇ shiˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon awˬ heˆ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te ve k'o, chaw chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ meh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ sheˆ taˉ la leh ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ taˆ k'oꞈ e shiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve bawˆ daꞈ a te ve chaw ceuˬ leh teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ yaꞈ daꞈ a te ve, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ a te ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve, miˬ hiˆ ve, meuꞈ ve, kaˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ suhˉ te daꞈ ve, awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te daꞈ ve, chi hk'e ve yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ awˬ hk'aw leh yehˬ miˉ hpeꞈ lo chehˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ. Yawˇ tawˇ pa haˉ k'oˆ ve, maˇ nawˇ cehˬ htaꞈ tehˆ maˍ ve tawˇ pa haˉ htaꞈ henˇ yuˬ awˬ tuˍ tuˍ la leh awˬ caˍ caˍ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ cha hkui yaˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ ve suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ maˇ nawˇ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ tuˍ tuˍ la ve awˬ caˍ caˍ laˇ k'o, oˇ chi ve mvuhˇ goˇ yaˇ gaˬ la yoˬ mehˍ k'oˆ ve hk'e le. Awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ mawˬ a laˇ-oˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo, yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve le, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ paˇ lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ-oˬ. Awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la-oˬ ve k'o, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha te taˉ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ bvuhꞈ a laˇ ve hk'e, G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hto maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hto a laˇ ve, chi pa teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ chaw suh jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ ca kuˬ la ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ heˆ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ a, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e ceh ceh haiˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi gaˬ la ve awˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ shehˍ te leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve pa taw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na nyi sheˍ. Sha taˇ teˇ hpaˍ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ hpehꞈ chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ, chaw kaꞈ maˇ kaˇ jaw, chaw kaꞈ maˇ mawˬ jaw, chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ la jaw, chi hk'e ceh ceh hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi luˬ ve sheˆ ve, haiˬ ve meuꞈ ve, chi hk'e ceh ceh hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ liꞈ sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na leh hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a jawehˬ k'awꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ jawˬ tcuh laˇ ve, hpuˇ tcuh laˇ ve, hkanˍ tcuh laˇ ve, hpaw toˇ tcuh laˇ ve, meuꞈ jehˇ tcuh laˇ ve, naˬ tcuh laˇ ve, leh oˉ k'oˍ mvuh hpu-e tcuh laˇ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ-e tcuh laˇ ve, ciˬ hk'ehꞈ-e tcuh laˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui chehˇ haˍ cawˬ haˍ hk'e tcuh laˇ ve, g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ maw maw k'o, suh k'o suh tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ neˇ la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 15 te leh 20 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, hk'e te leh nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. A pehˉ meuˇ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, te poˬ te leuˉ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˆ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, hk'a sha sha loꞈ-e tuˬ yoˬ. Leuˉ lehˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon liˇ shiˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu hpehꞈ chehˇ ve awˬ heˆ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ-oˬ. Awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi hk'aw, ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo leuˉ leh maˇ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, 2022 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi 27 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ laˇ ve hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ ve hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ gu na-e laˇ ve hk'e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ sheh k'ai laˇ ve k'o, chi feu chi naˆ ngaˬ hui awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve pa taw, haˍ ve sha ve awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ laˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon shinˉ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. Na-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ, maˇ na-e la taˍ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ leh, nyi ma ha lehˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ga pfuhˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ piˇ ve hk'e, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo bawˇ daꞈ chaw daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ ma awˬ hawˉ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve k'ai ve laˬ ve toˇ ve yiˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htehꞈ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te taˍ ve, nawˬ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te leh, Yeˍsuˆ awˬ pon hk'a te tuˬ ve nawˬ ve nyi ma ha lehˬ laˇ. Yeˍsuˆ awˬ pon co caˇ te loˬ. Jawˇmawˇ pon nawˬ hk'aˬ ma te leh, nawˬ ve Jawˇmawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te peuˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon nawˬ hui hk'aˬ ma co caˇ te peuˬ le, te peuˬ le. Awˬ pon nawˬ geh awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve laˇ shawˍ daꞈ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ taˍ peuˬ le. Daꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ awˬ pon hk'aˬ ma te le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ka te chehˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te taˍ ve, yawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te le. Yeˍsuˆ awˬ pon ka te tuˬ ve nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve naˍ, Yeˍsuˆ awˬ pon co caˇ te loˬ. Jawˇmawˇ pon nawˬ hk'aˬ ma te le. Nawˬ ve Jawˇmawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te peuˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon nawˬ hui hk'aˬ ma co caˇ te peuˬ le, te peuˬ le. Awˬ pon nawˬ geh awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve laˇ shawˍ daꞈ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ taˍ peuˬ le. Daꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ awˬ pon hk'aˬ ma te le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaˍ hkiˆ hkanˍ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te taˍ ve, yawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te le. Yeˍsuˆ awˬ pon ka te tuˬ ve nawˬ nyi ma cawˬ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ awˬ pon co caˇ te loˬ. Jawˇmawˇ pon nawˬ hk'aˬ ma te le. Nawˬ ve Jawˇmawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te peuˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon nawˬ hui hk'aˬ ma co caˇ te peuˬ le, te peuˬ le. Awˬ laˇ shawˍ. Daꞈ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ taˍ peuˬ le. Daꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ, jawˇmawˇ awˬ pon hk'aˬ ma te le.